Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 8 of Only Friends. There's no other word for it. The show just has me stressed. Like, I go into every single episode apprehensive at this point. Before we do get into it, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, the links will all be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. Now, without further ado, let's get into today's video. Oh no, I don't like that title.เฮ้ยเชื่องเป็นไรเปล่าไม่ได้ละเราว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอทำไรก็เราจะไปเตือนมันไงว่าเลิกทำตัวแบบนี้รู้ว่าตั้งแต่มันคบไอเล่อะแม่งแดกเราทุกวันขาดเรียนเพื่อนโทรไปก็ไม่รับเตือนเหี้ยอะไรแม่งไม่ฟังจากเด็กดีๆเนี่ยแม่งกลายเป็นเด็กเหี้ยไปแล้วแต่เธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้ To be fair, I would probably beat him in the situation. I mean, I wouldn't be as outspoken about it, but I would be probably feeling more or less the same way, that this is leading to a downward spiral, and be very concerned. I've been there, and I hate seeing it, because there's often nothing you can do about it. ได้วะเราเป็นเพื่อนมันนะเว้ยเพื่อนไม่ใช่เจ้าของชีวิตกันนะเชื่อมใจเย็นเรารู้ว่าเธอเป็นห่วงไอ้มิวอ่ะแต่มิวมันโตแล้วชีวิตมันจัดการเองได้เธอคนอย่างไอ้มิวอ่ะถ้ามันไม่ไหวอ่ะวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เดินกลับมาหาเธอเองถ้ารออยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเขารอเป็นเพื่อนกินดีกว่านะ See, this is the problem, and like, this is not a good start, considering how much I've already paused and we're like 2 seconds in. This is going to be a mess. The logical side of my brain agrees with April. The side of my brain that has been through this and the thought processes that I've experienced while going through that, I always think I would rather say something and have them not listen to me than not say something and wish I had. ใครมีเพื่อนแบบเชื่อมเนี่ยโชคดีจังเลยนะเนี่ยแต่เราโชคดีมากกว่านะที่เรามีพี่เป็นแฟนอ่ะค่ะมาใจเย็นเก่งมาก I think this is gonna be the episode where I feel as if Sand deserves better, but maybe not. Maybe I'll be surprised and อยู่ไปชักเลยดิ not be feeling that way. กูว่ามึงเลิกดูดบุหรี่ดีกว่ามั้งจะไปพกไฟแช็กแบบเนี้ย Pot kettle? กูจะได้หาเรื่องคุยกับคนอื่นได้ไง You have the face to talk to him and like be like that after everything? Really? Because now, who knows, maybe he's already kind of like apologized for leading Sand on, and Sand is just being extra hurt about it for no apparent reason. But I kind of doubt that. And also, if you're gonna have a character do something like that, you show it on screen so that the audience knows where they stand with each other. So the fact that they haven't shown it, I'm assuming that Ray's just kind of been carrying on as if he didn't lead Sand on at all. แล้วแขนเป็นไงบ้างอะหายดียัง ดีแล้ว
เดี๋ยวนี้กูต้องไปขึ้นศาลอีกอะกูจะโดนอะไรบ้าง ก็สมควรแล้วเปล่าวะ Mm-hmm. เมาแล้วขับอ่ะยังไงก็ผิดอยู่ดีเว้ยต่อให้มึงไม่ได้ชนใครก็เถอะ รู้แล้วแจ้มทำไมวะสำนึกแล้วไง Because it doesn't seem like you're actually grasping the แล้วมึงกับมิวได้ยังไง reality วะ of the situation. กูได้ข่าวว่าเขาเลิกกับไอ้ท็อปแล้วนี่รีบใช้ด้วยนะ มึงจะได้ข้ามเฟรนด์โซนสักทีหนึ่ง Can I just protect Sand? แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนนะมึงอย่างน้อยเขาก็ให้กูข้ามเส้นเพื่อนเขาได้แล้วอะก็โอเค ก็ดีแล้วนี่มึงจะได้เลิกแอบรักสักที I mean, it โคตรเสียเวลาเลยนะ wasn't really a secret anyway. โอเคปะเนี่ย ทำไมกูจะต้องไม่โอเควะ มึงได้เป็นแฟนกับคนที่มึงแอบรักเลยนะเว้ยไม่โคตรฝันที่เป็นจริงอ่ะ Oh, the sarcasm. ถ้ากูกับมึงยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ปะ เพื่อนเนาะ Mm-hmm. กูกับมึงไม่เคยเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเปล่าวะเราสองคนไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเว้ยแล้วอีกอย่าง You guys have so much in common. What are you on about? But I'm just starting to realize, like, considering the friend dynamic that Ray's group of friends has, I shouldn't be as surprised as I am that Ray's treating Sand this way. Like, you don't treat friends this way. Obviously, there was something more to that, but you don't treat friends this way. But the fact that he has a friend group and the way they've been treating him and each other, it shouldn't surprise me that he thinks that it's okay to treat people he wants to consider friends this way. Oh, this is painful. Okay, we're like barely into this already. I need to stop talking. กูก็ไม่รู้จะเป็นเพื่อนกับมึงไปทำไมวะ แล้วตอนอยู่กับมึงอะกูโคตรมีความสุขเลยนะเว้ย And yet, เดี๋ยวมึงก็มีความสุขตอนที่มึงได้ใช้เวลากับไอ้มิวอะสิ่งที่มึงทำกับกูอะนะเดี๋ยวมึงก็ได้ทำกับมิว there's something really ถ้าเพิ่ม satisfying เมื่อไหร่มี about ความสุขกว่าก็ได้ him laying it all out for Ray like that. Like, you don't get to have this with multiple people in this way. มึงปล่อยกูไปสักทีเถอะ Oh, that wasn't even subtext, but it hurt. พี่เป็นอะไรของพี่วะ พี่จะเอาไงกันแน่อะพี่มาถามจีบผมก่อนนะเว้ย But what? ไอ้ปั๊กพี่โยเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่มีอะไรพวกมึงกลับไปครับ Yeah, maybe don't button มึง on อยู่ that นี่ก่อนไอ้แซน person. มึงมาช่วยกูหาคำตอบหน่อยดิว่าพี่มึงอะเป็นเหี้ยอะไร มึงรู้ปะตอนแรกอะพี่มึงอะตอกกูมาเป็นเดือนเลยนะ กูนี่ใจแข็งไม่ยอมเล่นด้วย แต่พอตอนเนี้ยกูอยากจะจริงจัง อยากย้ายไปอยู่ด้วย พี่มึงบอกไม่เอาด้วยแล้วอะหมายความว่าอะไรวะ Dude, why are you involving other people in your personal มึง matters? คิดว่ามันง่ายสำหรับกูเหรอปั๊กมึงคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่กูเจอเรื่องแบบนี้เหร With อ what? กี่คนแล้วที่กูรัก ที่กูใส่เกียร์หมาเต็มร้อย Okay, กูแม่งทำให้ทุกอย่างอ่ะ okay. กี่คนแล้วที่กูปั๊มกุญแจห้องให้เขาไปอ่ะ Mm. แต่สุดท้ายเขาก็เอามาคืนกูกันหมดอ่ะ กูแค่ไม่อยากให้มึงให้ความหวังกู แล้วสุดท้ายมึงก็ทิ้งกูไปอีกคน ถ้าพี่คิดว่าบนโลกเนี่ย
มันจะไม่มีใครจริงจังกับพี่แล้วอะผมว่าพี่คงอยู่คนเดียวอะ Oh, this is very complicated. I don't think either of them are in the wrong in the situation. Like, but if she genuinely feels like that, if she genuinely feels like I don't want to get my hopes up, she needs to kind of like tell him where she's at. Like, what can he do to make her feel comfortable enough for them to be able to take that step? Like, is she talking she just wants more time? What is the thing that will bring her that comfort that she needs? And it has to be something that's attainable. And if he manages to do that in a way that doesn't scream, oh, I'm just doing it so that we can like move this along, she needs to stick to that. Like, she can't keep moving the goalpost. But I also understand from his side the trauma that comes after many relationships, how even though you can sympathize with that trauma and obviously want the best for the person and want to support them through that, it doesn't always just magically make the hurt of just being seen through that lens go away. ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีผมเลยดิเราก็เลิกกันเถอะ I think that is the sad thing though, is her fear of มึงข้อคุยกันดีวะ being left is now causing her to create a gap that wasn't necessarily there to begin with. วะ Because from his perspective, it's probably like, why are you treating me like I'm everybody else that you've had a relationship with? But you can't fault her. Shame.มึงเคยห้ามให้กูสูบไม่ใช่เหรอทำไมอยากสูบเองอะก็อยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้าง This is so cliche. Oh, and you just magically, the first time around, know exactly how to smoke so that you don't start coughing up a lung. Amazing. ฟิลดีว่ะ Really? ไว้วันหลังกูจะเอาตัวใหม่มาให้ลองบ้าง I'm so not here for this downward spiral. I hate it. Also, I kind of don't like the fact that they have to show. I don't know, I'm torn. ลบ On the one hand, it feels a little bit over the top that his downward spiral has to be depicted in like all the ways that they could think of depicting it. Drinking, smoking, blackmailing someone, all of that. It couldn't just be one and more of the same. Or something to that effect. But then on the other hand, there is the sentiment of the people who you are out with could potentially influence the way you act. But then again, he's been hanging out with Ray for so long, and suddenly it's having an effect on him, and maybe it's just because he's in a certain kind of headspace. I don't know. I feel very like, torn. จะรีบไปไหนอะกู
คุยกันก่อนสิ ไม่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้ดูดบุหรี่ด้วยเหรอ รู้ได้ไง I mean, you did it out in the open. ก็เห็นดูดไกลเลยที่หลังมอ แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เราอยากลองอ่ะ อยากลองก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ระวังติดแล้วกัน เราเป็นห่วง ทำไมอ่ะ เราจะติดไม่ติดก็เรื่องของเราปะชีวิตเราอ่ะ แล้วตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วด้วยอ่ะ แน่ใจเหรอไม่ตกลงจะเลิกเลยจริงๆใช่ไหม ทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรปะแล้วเลไม่ดีตรงไหนหรอ อย่างน้อยมันก็ไม่เคยโกหกเราอ่ะ He's done nothing wrong except kiss you in your sleep, drunk drive, คงไม่พามึงทำ cause a scene at a pub. แค่สูบบุหรี่นะเรื่องไม่ดี แล้วอีกอย่างนะ Oh, that sentence. I hate that sentence so much. Sorry, like that. This is not easy to listen to because it just hits so close to home. ไอคนที่รักเราจริงเนี่ย มันต้องทำแบบท็อปใช่ปะ I mean, we could argue that about the things that Ray's done as well. ทำไมไม่ตอบข้อความกูเลย ที่ฉันรู้ไปไหนก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เดิมกี่ทีที่ฉันรู้ This is one of the things that frustrates me about Ray is he's Len really tao à? bad at respecting boundaries. กูว่าจะไปทำงานพอดีอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิทำไมไม่ตอบข้อความกูเลยอ่ะ กูยุ่งๆอ่ะ แล้วกูก็รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่สำคัญ กูแค่อ่านเฉยๆต่อ Oh, wow. มึงรู้ปะกูไป He ขึ้น looks ศาลมาแล้ว so good. เขาบอกให้กูไปรายงานตัวมาเป็นประโยชน์ด้วยอ่ะ แล้วเขาก็ให้กูเลือกด้วยนะ ว่าจะไปทำอะไร มีบ้านพักคนชรากวาดถนน แล้วก็ไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะโคตรน่าเบื่อเลยนะ ๆเหรอ It actually sounds bearable. Why are you complaining? It's like ไม่เอาอ่ะ such a กู minor ไม่ได้ทำผิดกับ sacrifice มึง for ด้วย what นี่ you almost ทำไม did. กูต้องไปด้วยวะ เฮ้ยกูอยากหาเพื่อนไปอ่ะเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูว่าจะไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะ อย่างน้อยก็คงจะไม่ร้อน ดีกว่าไปกวาดถนน เล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอ ไม่เป็นอะดิแต่กูร้องเพลงได้ไง แล้วก็ให้มึงเล่นกีตาร์ Are you allowed to involve someone else in your ไม่เอาอ่ะ community service? มันไม่ใช่ธุระของกูอ่ะ ถ้ามึงอยากหาเพื่อนไปอ่ะ มึงก็ไปชวนไอ้มิวดิ So I've been very frustrated with Ray and not really focusing on like the silver linings in this kind of, if you want to put it like that. But what I find interesting about this is Ray has Mew now, theoretically. Like he should be putting his all into making it work, and you know, because this has been his dream for 2 years. And yet, every chance he gets, he finds an excuse to hang out with Sand instead. And I kind of wish he would ask himself why. ก็ไอ้มิวมันเล่นกีตาร์ไม่ได้ไงนะไปกับกูหน่อยนะ ไม่ใช่แค่ช่วยกูนะเว้ย แต่มึงยังได้ทำเพื่อเด็กๆ ที่เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ Oh, please เขา don't จะได้ฟัง do เพลง that. จากมึงสัก 2-3 ชั่วโมงนะ
กูจะได้ไปโม้ให้เด็กๆฟังด้วยไงว่านี่ Don't คือนัก give ร้อง me สุดห happy ล่อ music ประจำมหาวิทยาลัย or emotionally manipulating him. นะ Cause like I wanna like it, but I can't. Cause freaking context matters. ต้มยำเส้นเล็กรสเจ็ดเผ็ดแบบนรกถามหา มีอะไรก็รีบพูดมา ไม่มีเวลาให้คนตอแหล เชื่อม เราขอโทษนะ เราทำเพื่อนเชื่อมเจ็บ แต่ที่เรามาวันนี้อ่ะเพราะว่าเราเป็นห่วง ห่วงเรื่อง I mean, you should know. มิวไม่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วใครล่ะที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย Fair. จริงๆเราก็ห่วงมันนั่นแหละ เราก็ไม่ได้ชอบหรอกนะที่มันไปไหนมาไหนไกลเลยอะแต่ก่อน Him hanging out with Ray is not the issue. It's because you guys have been totally fine enabling Ray until it started affecting someone else that you care about. นะก็คอยช่วยกันห้าม แต่เดี๋ยวนี้พากันลงเหว จริงๆเราเคยเชียร์ท็อปนะทำไมท็อปถึงทำแบบนี้วะ ไอ้บอสตันนี่มันมีค่ามากพอที่จะให้แลกไก่มิวเหรอ ฮะ ยังไงอะมันเด็ดมากเลยเหรอ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ว่าเชื่อมฟังเราหน่อยเถอะถ้าเชื่อมช่วยเราได้ ช่วยเราหน่อย คือสุดท้ายแล้วถ้ามิวไม่ได้กลับมาคืนดีกับเรา ก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่า Okay, that's เราไม่อยากเห็นมิ important. วพังเพราะเราอ่ะ I appreciate that. ช่วยหน่อยเถอะ The fact that, as far as we've seen, he hasn't fallen back into old habits is really like scoring some points for me. ขอบคุณนะพี่ที่นึกถึงผมอะ ก็นึกถึงตลอดอะคือจริงๆอยากจะชวนมาทำงานตั้งแต่ตอนฝึกงานแล้ว Where have I ทำงาน seen ก็ this ดี guy? วินัยก็เยี่ยม ไม่ได้ง่ายๆนะ ในวงการเนี้ย Was he the ex in Moonlight Chicken, or am I completely mismatching faces here? Because unfortunately, that's not unlikely. ขอบคุณครับพี่ คือเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือที่พี่เรียกมาเนี่ยบริษัทพี่อ่ะกำลังจะทำ CG animation ให้กับค่ายหนังในไทยค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งเลยอยากจะชวนนิกมาทำอ่ะสนใจเปล่า เฮ้ย สนใจพี่ ไม่ต้องรีบตอบค่อยๆตอบค่อยๆคิด คือพี่ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนิกต้องใช้เวลากับมันพอสมควรเลยอ่ะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอ่ะถ้ามีแฟนนะ ไม่มีเวลาให้แฟนแน่นอน That's fine, because currently he งั้นไม่ doesn't. ต้องห่วงเลยพี่ ผมไม่มีแฟน ตัวคนเดียวอะ งั้นก็ดี เพราะว่านิกต้องใช้เวลาอยู่กับพี่อีกนานเลย That sounds predatory. I know that's not how I meant it, but it sounds พี่อยาก weird. เป็นไงบ้าง กับพี่ตั้มปะพี่คบกันตั้งแต่เรียนจบอะ เลิกกันแล้ว มีปัญหาหลายอย่างอ่ะ Oh, great. พอดีพี่ไม่รู้อะ ไม่เป็นไร คือพี่ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังด้วย แต่ว่าตอนนี้พี่ก็พร้อมเดทใหม่แล้วนะ Oh no, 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 เข้าใจ no. ป่ะ I really don't คือ like มัน how ก็ this is เหงา going. ถ้ามีเพื่อนที่ชอบคนแก่อะแนะนำพี่ได้เลยนะ โอ้โห พี่ยังไม่แก่ขนาดนั้นซะหน่อย โอ้โห พี่ดูเหมือนเด็กมหาลัยอยู่เลย หยุดเลิกเรียนได้แล้ว นี่ขนาดยังไม่ทำงานเรียนขนาดนี้เลยเหร ผ อ มไม่ได้เรียนผมพูดจริง แต่ได้งานก็เรื่องจริงเหมือนกันถ้าอยากได้งานอะ Please Alien, don't alien, mix alien. business and pleasure. Please, I'm begging you. จริง ถือว่ารับผมแล้วนะ ๆยังไม่ได้ตอบตกลง โอ้พี่งานผมเถอะเอ้าพี่ตั้น เอ้าไอ้ตอม วันนี้มาคนเดียวเหรอพี่ แล้วชาวแกงพี่อะ It's kind of alienated Hello. from them right now. แต่ปกติเวลากูอยากกินเหล้าเนี่ย มาคนเดียวได้อยู่แล้วกูชิลแล้วมึงอะมาคนเดียวเหรอ วันนี้เพิ่งทะเลาะกับแฟนมาว่ะพี่แม่งหึงชิบหายโคตรเซ็งเลยไปออกมานั่งเนี่ย กูอะโคตรเข้าใจ This เลย not มี from แฟนนะเว้ย ถ้าไม่ไว้ใจไม่อิสระจบ Be my favorite. จริงพี่ พี่ใช่ปะปกติอะเวลาผมมาร้านเหล้านะแม่งมานั่งเฝ้าอะ ใช่เหรอ เออ อย่าโหดไป มานั่งด้วยกันดิ เฮ้ยได้เหรอพี่ ถ้าผมนั่งเนี่ย
ผมบ่นเรื่องแฟนยาวนะ จัดมาเนาะกินอะไรมึงสั่งเลย I'm sure it's nice to get a break from his own complaints in his head. เอาผัดครับเจอไหมหนังสือที่มึงหา ยังเลยว่ะว่าจะเดินดูเรื่อยๆก่อนอ่ะ เบื่อเปล่าไปนั่งร้านกาแฟก่อนก็ได้นะ กูไม่เบื่อหรอกกูเลือกไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก If you want to see like true incompatibility, Sand, look at this. แต่กูเบื่อว่ะ You're not though. มึงเบื่อกูเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เบื่อตัวเองว่ะพวกกูจืดไปไงก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยอย่าคิดมากดิ มึงไม่ได้จืดเว้ยแต่มึงอ่ะกำลังกลมกล่อมเลย Okay. One thing that I think can be excused because technically Ray is too close to the situation, but if Mew changes this much, is he still even the person you fell in love with? Because, like, kind of his values have changed, his attitude towards life has changed. Apparently, even though we know it's a lie, his interests have changed. So, what is there left of the original Mew that you fell in love with? หรอ เฮ้ย มึง หาอะไรสนุกๆทำกันปะอยากปาร์ตี้ อยากสูบบุหรี่ กินเหล้าแม่งทั้งคืนเลย เอาปะ ได้ดิ ถ้าแบบนั้นน่ะ กูถนัดเลย งั้นจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่โฮสเทลกันปะเอาแบบเมาทั้งคืนเลยอ่ะ ได้แต่งตัวด้วย เอาปะ เอาดิไอเดียมึงดีอะเนี่ย งั้นเดี๋ยวกูจัดการเรื่องดริ้งกับเพลงให้ แต่รอบนี้ก็ขอเป็นดีเจนะ กูไม่อยากได้แบรนด์แล้วอะ เดี๋ยวกูตั้งอีเวนต์เอง Uh-huh. Oh more. That pose. How much time do we have left? I'm not surviving this well. Oh my word. There's still 30 minutes left. I think what pains me so much about this is not... I mean, obviously, personally, I don't think smoking, drinking, to the extent that they do is healthy. But that to me is not so much the bigger issue. The bigger issue is the fact that all the times that I've seen people in my personal life go down this road, it was because they were in a very bad mental headspace. And I can't help but feel as if it's the case with me as well. I mean, it's kind of spelled out to us. So it makes watching it happen so much more painful because it's suppressing the addressal of the true issues that are going on. Oh, did he just take acid or something? ไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ะ เดี๋ยวมันก็มา
Yeah, please don't just take more assuming that you'll be fine. ขอบคุณมากนะมิวที่เลือกกูอะกูบอกมึงแล้วไงว่ามึงคือคนที่ไม่เคยทิ้งกู ไม่เคยทำให้กูต้องเสียใจมึงคือคนที่กูควรจะรัก Please tell me you're picking up on those words, because I don't think you are. You're the one I should love, not the one I love, not the one I've grown to love. I should love. But also, I kind of wish they'd kept drugs out of this, because the recovery rate from addiction to drugs is so scarce. And there's only 4 episodes left. I don't feel like they have the time to properly dedicate to dissecting an issue like that. กูแม่ง Like they could have just kept with the alcohol and smoking addiction. Oh, this feels so uncomfortable. กูว่าเราไปสนุกต่อดีกว่าวะไป Come on, Ray. Please, Okay. please pick up what he's putting down. มันน้อยมาอย่างเนี้ย thank you ซอสไป enjoy ทุกคนที่ท็อป I love that jacket, shirt, whatever he's wearing. มันเชิญมามึงเชื่อเหรอไอ้เชื่อมันชวนคนเหี้ยมึงมาด้วยเหรอวะนี่เมาแล้วเหรอทำไมอ่ะเมาไม่เมามันก็เรื่องของกูมึงไม่มีสิทธิ์มาแสดง Yeah, ค and วามคิดเห็น unfortunately, it's not just alcohol. มีดมโค้กด้วยเหรอทำไมอ่ะกูดมแล้วมีปัญหาอะไรปะมิวเปลี่ยนไปมากนะพี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรเหรอก็ตัวเองไงความสุขกู Oh yeah, you ตั้ง just แต่กูไม่มีมึงอยู่ในชีวิตเนี่ยนะกูมีอิสระขึ้นเยอะเลยกูไม่ต้องมานั่งนอยว่ามึงจะไปเอากับใครอีกตอนนี้กูสนแค่ตัวกูสำคัญที่สุดส่วนมึงไม่มีอยู่ในหัวกูเลย remember what he said, Ray. He only cares about himself right now. อะไรมองอะไรฮะ เฮ้ย ไอ้มิวมึงทำอะไรเนี่ย กูอยากทำแบบนี้มานานแล้วอะแบบนี้ด้วย Oh no. Oh, Ray. You're such an idiot. I almost say that affectionately, because it's so painful seeing him being used and being clueless about it. Like, he's so used to being discarded that he doesn't even notice what Mew's doing. กลับมาได้แล้วมั้ง งานกูอะไม่ต้อนรับคนอย่างมึงหรอก ไม่ต้อง กูชวนมาเองอะมึงมีสิทธิ์ไหมเดี๋ยวกูไม่ใช่เจ้าของกูเลยชวนมันไม่ได้ แล้วแต่มึงแล้วกัน กูไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศอะ Oh, I love her, like, outfits. Well, I can't see the outfit, but, like, the hair and everything looks amazing. คิวพาเราออกไปก่อนมึงเล่นยาในโฮสเทลเหรอวะ
มึงมีสมองคิดบ้างปะเนี่ย โอ้ยเชื่อ No. Keep hammering him. อย่าตึงดิมึงไม่เห็นเหรอเขาก็สนุกกันน่ะ Can't believe there's 4 more episodes นี่ of มึงหัด this. จะไป Like, ชอบตัวเองบ้างปะเนี่ย can please tell me the next episode just gives me a little bit of a breather. I need a vague sense of hope if we're gonna continue with this. ฮะ มึงโดนเรื่องเมาแล้วขับไปเนี่ย ถ้ามึงโดนจับมึงเข้าคุกแน่นะเว้ย โอ้ยเชื่อไม่อยากบ่นมากดิมึงเป็นแม่กูเหรอแต่แม่กูตายเลย เหี้ย I should have figured that he had also participated with me, but I kind of just didn't even think about that. So he's also not clear-headed right now. Great. มึงจะมาทำไมวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่ได้อยากมานะเว้ย ก็ไอ้ตั้นไม่คุยกับกูอ่ะมันบล็อกกูทุกทางด้วย กูเลยอยากมาเจอที่นี่อ่ะ มึงนี่แม่งตื้อชิบหาย Yeah. ไหนบอกว่าจะพากัน move on ไง ที่มึงทำเนี่ยเขาเรียก move on เป็นวงกลมนะเว้ย I mean, you're not doing much better, Sand. You're trying, but you're not doing much มึงคิด better. ว่ามันจะมาเหรอ มันทะเลาะกับเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ คนใหญ่ตั้นอะนะ ต่อให้มันทะเลาะกับเพื่อนขนาดไหนอ่ะ แต่ปาร์ตี้แบบเนี้ยไม่พลาดหรอก That's not necessarily inaccurate. กูไม่มาหรอก ป่านนี้กูน่าจะนอนอยู่บ้านชิวๆไปแล้วอะ มึงเลิกบ่นกูได้ปะเดี๋ยวถ้าไอ้ตั้นมันมา กูคุยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับเลย Mm-hmm. นู่นไงหมาน่ะ งั้นมึงรอดินะ I love how he's like, let me quickly spot him for you so we can leave. มึงหล่อแล้วไป You look a little bit like a character out of a Dr. Seuss novel, I'm not gonna lie. Like the coloring is just giving me that. เฮ้ยตั้นวันนี้มึงดูดีนะ Ooh, loves that jacket. แบบดิบเถื่อนเนี่ยเหมาะกับมึง Interesting that they're in matching colors. กูได้ฝึกงานแล้วนะ ทำแอนิเมชันอะทำหนังด้วยนะ รุ่นพี่ที่เขารู้จักกูอะเขาจ้างกูไป มึงบอกกูทำไม กูทำไงวะ มึงถึงยกโทษให้กูอะ ง่ายมากเลยเว้ย Leave me มึงก็ alone. แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะนอกจากมึงจะอัดเสียงกูบนรถแล้วเนี่ย มึงยังเอาเรื่องกูไอ้แกไปปล่อยมิวอีก มึงยังกล้ามาเจอหน้ากูอีกเหรอ แต่มึงก็ต้องยอมรับป่ะ Fair. สิ่งที่มึงทำแม่งก็เหี้ย มึงเป็นใครมาตัดสินโทษกูอะ Yeah, but one foul act does not beget another. เฮ้ยไอ้ตั้นเอาไอ้ตอมมึงมาด้วยเหรอเนี่ย เสื้อสวยว่ะโหวันนี้หล่อมาก ขอบใจแล้วมึงแต่งตัวไปเลยเนี่ย หนังเควินติงไง รู้จักเหรอ แบทพิทเหรอ ไงสบายดี สบายดีพี่เป็นไงบ้าง โอ้สบายดี ให้ไปคุยข้างนอกปะเพราะตรงนี้คนเยอะแม่งน่ารำคาญ ได้ดิ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะได้คุยเรื่องแฟนผมต่อเลย ยาวๆเลยน้องมา I was about to say, well, you just heard him say he has a girlfriend, but I mean, Top had a ผมว่า boyfriend เฟรดดี้ and เมอ that ร์คิวรีคือนั did กร้องที่เสียง nothing. ดีที่สุดใน So โลกเลยนะ ผมก็คิดงานเหมือนกันใครมันจะไปร้องบูธิเมียนแรปโซดี้ได้วะ ผมเคยจะไปร้องที่ร้านเหล้าด้วยนะ แต่พอไปฝึกจริงๆอ่ะยังโคตรยากเลยวะ fair. That's ที่เป็นประวัติคนนั้นผม freaking ที่ชอบเลย difficult song. คือเขาเคยมีแฟนผู้หญิงใช่ไหมแล้วเขารักมากเลย แต่ที่พีคคืออะไรรู้ป่ะเขามีแฟนผู้ชายตอนหลัง ซึ่งเหมือนผมเลย เป็นใบเหรอ ใช่ครับ ผมก็เหมือนกัน Oh no. Damn, okay, that escalated real quick. เฮ้ยทำอะไรกันอะ Look, I don't like it either, Ray, but it's none of your business.
สวัสดีครับ มานานแล้วเหรอ ไม่เห็นมาหากูเลยอะ Because he's not แล้วทำไมกูต้องไป your หามึง dog. กูจะคุยกับเพื่อนกู แล้วกูไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ คุยกับกูดิ ฉันนั่งครับ ไหนคุยเรื่องอะไรกันอะ Yeah, คุยได้ดิ so, ไปเรียกว่าคุยครับ I'm like very frustrated right now, and at the same time, I'm being distracted by like the armband thing that Sand has on, and I don't know why. ครับเรื่องเฟรดดี้แมคคิวรีครับ ชอบอะครับ แต่งธีมเดียวกันเลยนี่ ใช่ครับ ชอบครับ เคยได้เขาอะครับ Can, เลยมึงเมายาเหรอ ชอบอะครับ แต่งธีมเดียวกันเลยนี่ ใช่ครับ ชอบครับ เคยได้เขาอะครับ เลยมึงเมายาเหรอ มึง yeah. เมามึงก็ไปนอนนะ ก็กูอยากนอนกับมึงอะ Oh my. หรือยังไง หรือฉันให้คุณ I feel so bad for Mr. Freddie Mercury right here. Like, what? What did this poor man do to deserve being third wheel to this disaster? เป็นนี่คนนี้ไปนอนด้วยเอาไหม มาดิ What the เรื่องต่อ hell? เลยมา No. No, no. Ooh. Ray is angering me on so many different levels right now. Oh, wow, okay. ไม่ดีกว่าครับ ตามสบายนะฮะ ไม่อยากยุ่งเรื่องแฟนคนอื่นครับ มึงเป็นที่อะไรของมึงวะ มึงมีมิวแล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะมึงเป็นห่วงแฟนนะ กูจะรู้สึกกับใครอีกสักกี่คนน่ะ Yeah, but you don't get to act on them just because you get to feel them. You don't get to drag other people into your emotional confusion. มันก็เรื่องของกูปะวะ แต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไง มึงหยุดหลอกตัวเองนะแซะ Ooh, he's acting like an entitled brat right now. And it's infuriating me. มึงมันชอบกู And that's none of your business. You made your choice. Go away. มึงรักกู มึงไปไหนจากกูไม่ได้หรอก Oh, ยังไงมึงเป็นของกู excuse. This is. I'm sorry, guys. I'm struggling. Sam, just walk away. ตัวสำรองของมึง Thank you. That was awful. That was awful of you. สรุป ผมก็เลิกเลยพี่ ถ้ามีแฟนแล้วไม่สบายใจอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะมีไปทำไมวะ กูเลยไม่คิดจะมีไง เอาแล้วจบสบายใจกว่าเยอะ เชื่อกูดิ พี่ พี่รู้ตัวพี่ชอบผู้ชายมานานยังอ่ะ กูเหรอ กูก็ไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงเลยอะตั้งแต่เกิดอะ Nah. คนเราแม่งเกิดมาแล้วเป็นเกย์ได้ Yeah, เหรอวะ that's generally how it works. บางคนก็เป็นงานว่ะ แต่บางคนก็ born to be แบบเกิดมามันต้องค้นหาตัวเองแบบพุ่งเลยแบบกูอย่างเงี้ย แล้วมันเคยสนใจผู้ชายมั้งปะ I mean, he knows the answer to that. ก็มีนะพี่ อย่างพี่เนี่ยผมก็มองว่าหล่อนะ Wow. คนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบพี่อะสำหรับผมอะแม่งคนมีเสน่ห์เลย I'm just honestly a little bit surprised that he seems so comfortable in admitting it, considering how he paused. ไอ้ต้นมึงมาได้ไงเนี่ย ก็กูอยู่ในโปรเจกต์นี้กูมีสิทธิ์มาหรือเปล่า แล้วมึงคุยอะไรกับน้องกู That's fair. ชวนทำอะไรเฮี้ยๆปะเนี่ย เจ๊จะโวยวายทำไมวะ ผม
ผมแค่ปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่เขาปะ มึงมีอะไรเนี่ยมึงก็คุยกับกู คนอย่างไอ้ตั้นเนี่ยมันจะแนะนำอะไร Are ได้ they actually related or is it just like a ได้ mistranslation? กูไม่ยุ่งกับน้องมึงก็ได้แต่มึงหัดสนใจน้องมึงหน่อยนะน้องมึงเลิกกับแฟนมึงรู้บ้างปะ Because the thing is, I know Nong is like just someone younger than you, or it could be referring to your brother. So I'm just wondering, are they actually related, or was it more just like the way it was translated, but it's not actually a relational thing? มึงควรพิจารณาตัวเองหน่อยนะเชื่อว่ามึงเป็นพี่แบบไหนอ่ะน้องถึงไม่เคยเล่าอะไรให้มึงฟังเลย Okay, no, seems like they might actually be related. Cool dress. มึงอย่าไปหนีกับมันมากนะ มึงตามง้อยมิวเหรอไม่ทันแล้วมั้งมันรู้เสร็จเอเลมกี่รอบแล้วเชื่อมบอกว่ามึงโดนมิวเทียตกน้ำอ่ะมึงจะโดนอีกรอบละ That is such a nice shot though, with like the matching greens and reds and the background. มาทำไมที่นี่เขาไม่มีใครต้อนรับมึง กูเป็นหมาหัวเน่า Yeah. แต่กูอยู่ในโปรเจกต์นี้ กูมีสิทธิ์มาแล้วเนี่ยอะไร กูไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรใช่ปะ Why do you มึงกะนัดกันมาที่ care? นี่เลยเหรอ ตามสบาย ห้องข้างบนก็ว่างเลยหรือมึงจะเอากันตรงนี้เลยอ่ะ ให้พวกมึง มันจะเอากันอ่ะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่มันไม่อายอยู่แล้ว เอาดิ This party is such a mess. This was such a bad idea. Oh, that does not look Neil? good. มิวเป็นไงบ้างอ่ะ Oh, อย่าไปยุ่ง the poor kitchen sink. ไหวไหม Oh.มันต้องเบี้ยเลยวันออก He looks so attractive here. Top, not me. Even though there's a lot about this that I really don't like, it is interesting to see Top kind of be faced with seeing what his actions emotionally caused for Mew. ทุกคนอยู่ในความสงบ Oh, great. นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดไฟ ใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ข้างบ้านเขาโทรไปแจ้งความว่าที่เนี่ยส่งเสียงดังในยามวิกาล สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีหนูทำงานอยู่ที่โฮสเทลเนี้ยค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้เล็กน้อยอะค่ะ ถ้าเสียงดังเกินไปเนี่ยเดี๋ยวหนูสั่งปิดงานให้ได้นะคะ แล้วจัดงานได้ยังไง มีใบอนุญาตไหม Yeah. แจ้งท้องที่หรือเปล่า นี่มันย่านชุมชนนะ คุณจะมาจัดงานมั่วสุมกันแบบนี้ไม่ได้ แล้วเนี่ย มียาเสพติดด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ๋อ ไม่มีค่ะ พอดีว่า Like as if they would tell you. พวกหนูเป็นเยาวชนตัวอย่างก็เลยแค่แบบกินเหล้ากัน เรื่องแบบนั้นไม่มีแน่นอนค่ะ ผมขอตรวจค้นก่อนแล้วกันจ้า
ครับโอ้ เชื่อมแน่ใจนะว่ามีใครเล่นยาไอ้เชี่ยนี่ No, not just him. You as well. ไอ้เด้ตื่นตำรวจมา Oh, great. ตำรวจอะไรของมึงกูเคลียร์ได้ ไม่ได้ ถ้ามึงติดคดีรอบนี้มึงติดคุกแน่เลยไม่ไหวตำรวจ If he gets arrested for Mew's mistakes, I'm gonna be so mad at the show. I don't need that. Can we not have that, ได้ please? แซนไม่ได้ไปส่งแซนไปจะไปไหนกัน แล้วไปทำอะไรกันในนั้นพอดีเพื่อนผมเมาอะครับ ผมชอบให้กลับบ้านอยู่เฉยอยู่เฉยนี่อะไร เล่นยากันเหรอ มันก็ไม่มีอะไรป่ะคุณตำรวจของใครไม่รู้ข้างล่างครับ มันน่าจะหย่อนผิดมาตอนอยู่ในปาร์ตี้ครับ ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอรวบตัวไว้ อยู่เฉยทำไงดีอ่ะถ้าเย็นมันโดนจับคดีนี้โดนเข้าคุกแน่เลยมันเคยโดนเรื่องคดีเมาแล้วขับอ่ะ เชิญใจเย็นก่อนเราจัดการให้ขอโทษนะครับแต่ว่าผมขอคุยด้วยตั้งนึงสิครับนั่นไง เขาแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ You could be arrested for bribery. นิ่ง มันเป็นเหี้ยอะไรวะเลยกูบอกมึงแล้วใช่ปะว่าเป็นเพื่อนกันมาดีอยู่แล้วอ่ะ Okay, what we're not gonna do is we're not gonna conflate two completely separate issues. Please? Like, what the hell is that? ทำไมมึงไม่ทำอะไรมันยุ่งยากวะ แต่ไอ้โฮสเทลเนี่ย มึงไม่อยากทำกูหรอก แต่ที่มึงทำเนี่ย เพราะมึงอยากมีอะไรร่วมกันเองมิวไงส่วนกูไอ้บอสตันอะแค่ตัวแถมไปแล้วปะ This is so not appropriate. มึงไม่เคยเห็นหัวคนอื่นแล้วนี่ แล้วถ้ามึงคิดว่ามึงคบกับมิวแล้วมันไปรอดอะกูขอให้มึงโชคดีนะแต่ถ้ามึงทำกันอยู่แบบเนี้ยกูถอนตัว เฮ้ยเชื่อม แม่งไม่เห็นกับตัวกันหมดอะไม่มีใครเห็นหัวเราเลยเว้ยกลุ่มมันจะตายจริงๆแล้วใช่ปะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเชื่อม แต่เธออย่าโทษตัวเองนะ เธอทำดีที่สุดแล้วในฐานะเพื่อนคนหนึ่งอะหลังจากนี้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะก็ปล่อยให้พวกมันเรียนรู้กันเองเถอะ Kind of wish they'd hammered a little bit more on her trying to prevent things from escalating, because we had like two small moments where she was concerned and like trying to sort things out, but I wish they'd kind of just pressed it a little bit more in this episode specifically.
towards Ray as well, not because most of the expressing that she's done is towards Mew, who's not being affected by this at all, at least at the moment. So what I would have loved is if it had been towards Ray, and then this blow up towards him would have felt a lot more heavy, because it's all the emotion building throughout the episode. We're not gonna follow up on the fact that you bribed a cop. Did it work? What are you gonna do? Okay. You could just take off that choker. It looks hella uncomfortable. Thank you. Maybe don't. Like, it feels like that's crossing a little bit of a boundary there. I was here for it until he did that. Oh, there's an after credit scene?พี่ตั้นไอ้เบาว่าไง จะกลับแล้วเหรอพี่ ดิดราม่าเยอะชิบหายหน้าเบื่อ ผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะ It's so weird to have ผมยังไม่ค่อยอยากกลับบ้าน a scene that you would expect is probably gonna have a lot of weight in the next เป็น episode. น้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอะ After the credits. เราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ เอาดิ It's interesting to think that Troom is now kind of also going to be dragged into this mess, even if it's not through her own choice. So that was an emotional roller coaster if I've ever seen one. I think that might have been my least favorite episode, simply because of all the
frustration. But technically speaking, it was a very good episode. I found it very interesting that with regards to the way that they decided to have top dress in this party scene, like it was almost army gear, I would say, which I think generally is connected to like authority, trustworthiness, that kind of thing. Like that to me was a pretty interesting choice considering the role that he played throughout this party scene, the responsible one, the one that helped them get out of a really tight spot with the police, the one that took care of you afterwards. So I do think that that was potentially a very purposeful choice, and not just whatever looked best on him, which that outfit did look very good on him, in my opinion. I felt really bad for Sand during this episode, but especially here at the end where, let's face it, Mew like basically almost sexually assaulted him there. And I don't know, there was just something about the way that the blow up occurred here at the end that was quite unsatisfying to me, and it's making me weary. And it's making me weary because either it was just not the most well built up blow up of the show, which I don't want to assume because that would kind of assume that the writers just made a mistake in some way, or it means that this isn't gonna be the like turning point for Ray as a character and potentially even Mew. Also, the fact that there's 4 episodes left, it is a little bit hard to believe that this would be the turning point. I don't know. I just had a lot of mixed feelings about everything during this episode. Because on the one hand, a lot of the choices made sense, like for character growth and storytelling purposes, it made sense, but at the same time, it escalated in such a way that I kind of wish that I hadn't gone there, because it's such a serious escalation that the fact that the cop could just be bribed out of it feels really weird. I don't know, but there's a lot that still needs to happen in 4 episodes, I feel. So I could potentially buy Ray trying to turn his life around at this point, and all the external things that have been building up until this point getting in the way of everyone trying to do better, or like trying to get back to normal. But I will say, I think this episode went a long way for improving Top's character for me. His consistency since the previous episode and trying to do better, not falling back into bad habits, and especially that one line of, it doesn't matter if Mew and I get back together, I just want to see him be okay, like something to that effect. Yeah, it really helped me improve my view of his character. I still don't necessarily feel like they should end up together. At least not yet. I don't know, I'm kind of torn. I feel like Mew needs to pull himself together without being in a relationship with Top before they can get back into a relationship. I'm not necessarily saying they can't help and support each other before that point, but I would like for it to stay a non-relationship for a little while
while Mew tries to get back onto his feet. There's a lot of ways the show could take it, but I hope you guys still enjoyed it. I'm so sorry for all my frustrated rambling, and I'll see you in the next one.